aphini ekuyifundeni kwethu lencwadi mamaya sibolekwa incoko ngumongameli. Uthi umongameli xa esiboleka incoko yokuncokola uthi when God does not make sense. Uthi umongameli. And so sinazo, I do not know uba utolo ebemekwe yiphi position emotionally and spiritually. Xa esithi when God does not make sense. Into ethi sinazo lo when kamfundisa umbelebele refers to a moment. Sinazo ikhona into yenzekileyo kumfundisa umbelebele ukuze athi kum nawe unamaxesha lo Thixo ndingamva. Sinazo uthi udla ngamandla kum kunamaxesha mzondi lo Thixo ndithi ndimfuna ndimphuthaphutha mamaya ndingamfumani. Ndithi Thixo kamama abengathi ngolabhekelayo. Ndithi Thixo katata abengathi uyamflathela lo Thixo. Uthi ke umfundisi, there are moments lo Thixo angenzi sense. And so I had to confront umoya engcwele. Ndithi moya engcwele kutheni ungazukwenza sense kwabantu bakho kodwa unamaxesha okwenza sense. Wathi kumoya engcwele mzondi into yenza into abandingenzi sense kunamaxesha umuntu athi xa efuna into ngexesha ifuna ngalo angayifumani. My God. Wathi umoya engcwele sinazo abanye bathe abaswelekele ngabazali emveni bethandazile bampenga uThixo wasuka uThixo wathula mamaya. Lord, ndicela ukwenza disclaimer. Ndicela ukwenza disclaimer. Sisuka zondi nosisihle umvangeli. Sisuka apha eKomani sibhekelinge kulosisihle. Usisihle uswelekelwe ngosister wakhe when God does not make sense. Apha endleleni mongameli azisiya kulosisihle sisiya siyomthuthuzela usisihle. Next to us there is a tow truck. But isimanga le tow truck ithwele enye tow truck. But what wonders or what is wondrous kulento into ethi mfundisi ngelixesha imileyo le tow truck ithwele enye tow truck. Lo muntu uqhuba le tow truck ithwele enye tow truck uphethe 2 liters ugalela petrol manual. And so when I ask him, I'm making a disclaimer bantu. When we ask him kwenzeka ntoni uthi bendiyowuthowisha le truck ngale tow truck kodwa pendleleni kwenzeka ifuel iphela. And so I'm trying to reveal. So the disclaimer I'm trying to make is that yes, for now the tow trucks has the 20 tow truck, but nakuti we have no fuel. Everything is going well because nakuti God does not make sense. Mama ya kunabantu ababuza into ba kufuneka mandize ndithi ukuze ngiphumelele. Maya baphumelela phambi kwami ndijongile. And instead of uThixo andihlekise mna umane ndiyisa uThixo. And so mama ya ndimanda ukumbuza uThixo, what must I do uThixo? Kuthena abanye abantu abangakuthandaziyo bephumelela kodwa mna ndikhense ndawunenye. Instead of going forward ndimana ndikuyumva. And in that moment I don't understand you. Awukhathali naThixo sitshabalala awusibona zami inyembezi. Don't you feel my pain? Don't you care? Xa ndinalo ndilambile. Are you a jealous God or a God of favoritism? Suthula while I suffer. Ngobe sifunda uDavid. Ifana noDavid abantu abatsha. uDavid Timothy lo wonyulwa out of 7 brothers. uDavid kwalindwa yena kokwabo. Uthi omnye umuntu ebengikhe ndamkhangela as guilters uthi xa ezama
ukujongela ibali lokungcwaliswa kukaDavide Timothy. We want to understand this God that does not make sense. Uthi omnye umbhali iziGildas xa echaza uthi kwalindwa uDavide oyilastborn esendle wathi uThixo ayingababa endizawubangcwalisa. Do you not have another son? Wathi uJese ukhona usendle. Wathi uSamuel wathi andizumngcwalisa aba bantu ngoba uThixo akabanyulanga. Wathi asizuhlala phansi sitye engafikanga sizamlinda. Yabona ke mzondi, this David esifunde ngaye apha nguye la David who was chosen out of 7. Uthi ke ngoku andifuni mzondi, andifuni into endingayivanga apha namhlanje i-accountability. Ndivile uba we have been inflicted pain, of pain was inflicted upon us. Ndivile loo nto. But I did not hear us saying that sometimes we afflict pain on ourselves. uDavide lo wangcwaliswa phambi kwabakhuluma wakhe, lo othe ehlala apha kokwabo kwakhe wakroba ngefestile wajonga phaa kwameza, wafika kwameza wabona kukuhle kufanele yena, and he devised a plan. I'm trying to go uThixo ngenza sense, and he devised a plan. What ifanele mna le ndilapha kwameza wenza iplan. Thatha uWilliam Zondi wambeka in the forefront, wasogqiba washilda ngaye wafa uRiya, wasuka uDavide wathatha uBhathsheba wamngena Zondi, wathi umngena uBhathsheba wamenza wakhe waqumba uThixo. Mama yami ndiyonzakala. Le nto yenza uThixo angenzi sense sometimes. It is simply because sifuna izinto engezo zethu. And mama ya into endenziwa ndikhathazeke sometimes ezinye izinto we want them for show, not for genuine. And when God does not give us ezizinto, we don't understand. Mamela madukuzobela umbona. Ndinatshomi yampa ekuthiwa nguThando Matthews. Inomntana okuthiwa nguMpilo. I once told this story. uMpilo ulambile andibantu nguwe. uMpilo uyalila. uThando enza ititi yomntana ngamanzi ashushu. Agalele nestam kule photi yamanzi ashushu. uMpilo apha emqolo akayekanga ulila. Ufuna le titi. And every time uThando umane shukumisa le titi akamniki kwayiqala uMpilo ititi azawunqanga. Umane ishushubeza amane yiva ayifido ba iyatshisa angamniki uMpilo. Isikhalo apha emqolo siyatsho, but umama lona funeka avale inimba ngoba ititi lena izawumonzakalisa bayamnika ishushu. And when you say God does not care, ezinye izinto bezizokulonzakalisa. Emveni kokuthi uqombele uDavide waqomba uThixo, hayi uyaqomba uThixo. Wathi ucinga fanele uyaleqa ngamabulawo, kanti kuqomba uThixo. Wasuka uThixo kulo mntana kaBhathsheba noDavide wabeka isifo esikhulu. Ithi iBhayibhile uyifunda apha, wahlala phansi uDavide wazila ukunyambeza nanokuyithetha insuku zazinxenxe 7 days wazila uDavide. Uzila mzondi uDavide eyazi the theological meaning of the number 7. Yes. Wazila intentionally for 7 days because I think ebecinga kayazili 7 days he's perfecting the prayer, or he's perfecting the answer of God to his prayer. Yaphela mzondi 7 days uThixo akavuma uThixo wafa umntana after zili
uDavide for 7 days. And even if we may want to manipulate God, sizile, sihlale phansi, silahle izinto. But the truth of the matter is that prayer is not supposed to change God's divine plan, but prayer is supposed to align us to God's divine plan. The problem here we want to manipulate God when we pray. And so uThixo Mama yandiye ndonzakala. Undonzakalisile uThixo. Mama ya uThixo ebenokumthatha umntana. On the first day. My God. And uThixo ebenokumphendula uDavide because he's got the Alpha, he's got the Omega. He has everything in his hands. And so akaqekwanto lo Thixo, lo Thixo connects emohlula. Kodwa one thing bamaya ndifumeneyo kule mcimbi ka number 7. Uthi lo mzalwane, in the midst of the divine kosanamandla, in the midst of the divine failure, there's a divine favor. Hayi Nkosi yami. uDavide ufile umntana uzile 7 days. Kodwa umntana wafa. Umntana Nzondo. Abasebenzi bakhe bandumzela. Wayibhaqa uDavide ngokweposture yabo. Into yokuba umntana ufile. Uyabuza uDavide ufile umntana. Bathi ke bona kufile umntana. Yabona uDavide uthe ngoke behleli phansi. uDavide ezila. Wathi xa eyiqonda intoba lo mthandazo usebenzanga ufile umntana. Waphakama uDavide wangena erumini wahlamba uDavide. Ithi iBhayibhile emveni koba ehlambile wabheka endlini kaThixo wayomdumisa uThixo. Wabheka endlini kaThixo wayowuthi ulungile uyingcwele and despite Nzondi. Mama ya into mandi ngoThixo. Uyasingcwele uThixo ngokwakhe. Asiklabele uThixo ngokwakhe. And let me tell you this, ngexesha siklabeleyo izawuba nguye ozawusibonga. It is for the very first time mama ya adadibana noThixo can know when we ask. For the very first time. uThixo no. But into ndiyithanda ngoDavide xa efumana uno kaThixo uThixo ungwena, instead of uDavide athi cry and whine and give into pain, wasuke wahlamba wathi lunde engcwelekileyo uzawuphinda ndibophe ngoba wam uThixo knows the deepest pain that nobody knows. And so I want to say to you, ewe ayifumenanga, dust yourself, rise up, let's go worship the Lord. The reason why bazali uThixo engenzi sense sometimes, the reason why uThixo engenzi sense sometimes is because sisixakekisa by wanting to understand God. Sisixakekisa by wanting to understand God. And we don't want to stand under God. Instead, we want to understand God. Kanti uDavide nemangelo uba aphakame abheke enkonzweni athi umhla weSabatha ngoku ndifelwe ngumntana is because he did not care to understand God. He knew his responsibility was to stand under God. Augustine of Hippo, Aye, man. Augustine, Saint Augustine of Hippo. What is the minute you think you know and understand God? It's not God. But what to Tico is comprehensible. What to Tico? uThixo Mzondi khangele lento ka sense ndagooglisha igama elithi sense iyathetha nge-cognitiveness and understanding but ezantsi kwayo yathi there are senses. There are senses. Ndathi mna ndikhangela uThixo nesense kaThixo ekumeni kokuba in your whole being wazalwa wanikezwa umnikezi we-senses
5 senses, and you come here and dare say God does not make sense. Mama ya hloba mxa sizawuthandaza xa uliphelile. Mama into endiyithanda apha xa sizawuthandaza. Mveni uDavide ephakamile. Fundisa umelebele. Wahlamba. Icela torhwana xa liphakama kwindawo engcwele kuzo. Don't go next door. Get up. Yes, I will. Come to God. Uthi mhluthixo. Baba kubi. Baba kuhle. Mhluthixo. Yabona sinazo. I had to preach this God in very broken. Uphukile sinazo. uThixo ndimcengile mfundisi umbelebele. When my friend was in hospital, amcela uThixo ngathi nguThixo we-many chances, and I come before you because I know you, Thixo. Ndicela nje Thixo philisa itshomi yam, my friend, my dear friend. And when I went to him on a visitation level at St. Dominic's, I made my last prayer, trusting God that usamphilisa. 3 a.m. I received a call that the one whom I've prayed over I was very, very angry with God because I don't understand him when I'm deeply needing him the most. When I need him the most. When I beg for him the most. He does the direct opposite I've asked for. If not just a mere healing, he gives me death of a friend. That's all I ask. A small healing, he gives me pain. But nothing, even so. My prayer was not save him, but God says, let me release him from the suffering and pain. I may not understand why, but what it oversee, I'm tired, humble I, and all I am left with are memories of my friend and the goodness of God, irrespective of what is happening. Zodi, i-healing ngelapha. Oyiqala ngamanye amaxesha. Ayifani ne-healing ukwelacala. That's the kind of God that we serve. Sikhonza uThixo othi ngokulilayo umzonda apha kolicala bakumka bazana nawe. Unwatywe ngokuya kwelacala. Mzondi. I bear the scars, mfundisi, of a God that does not make sense. A God who called me 6 years ago. 6 years ago. And he called me into the ministry of Word and Sacrament. Ndayofunda 2021. And I bear those scars. Azikho ngaphakathi inkolso yazo. 6 years later, Mzondi, kungani ngathi yacaca le nto. 6 years later, a God that doesn't make sense. Uyayazi uthi simema nge-3 kaMarch, khange ndibe nathuba ngokuya ne-secret moment. Nge-3 kaMarch, ndifumana into ethi sinazo i-screening singe-17 kaMarch. Ndathi Nkosi mama, ndafonela uNtsuku, uyifumene imessage Ntsumba? Wathi mntanam ndiyifumene siyala. Nge-4 kaMarch, ndakufowunela nawe Ntsumba at 4 o'clock. Ndathi andiyazi uba nditheni, but kubuhlungu. And I started feeling the pain endingayaziyo.
imilenze yam ayilingani. These are the signs of a God who to us does not make sense. And ndayothathwa i-ambulance ndabheka esibhedlele. Ngela xesha andikaqali nowathwethwa nge-screening because kufuneka ndihlohliwe. Zabe zisithi intlungu ngapha, hlala efrantiya. Hlala efrantiya. Ndimane kodwa ndisithi mbulelani kuYehova. Andiyazi bakutheni sithi mbulelani kuYehova. Ndisithi mbulelani kuYehova. Ngela xesha uyayazi umama uPhimbi wayeyile. Ngela xesha ndiphila ngezanaliti zokudambisa intlungu. Ngela xesha ramani sithi mbulelani kuYehova. Lihamba ixesha siyeza i-screening. Nge-16 in the morning wafona kwathiwa ningalibali ngomso si-screening. Xa ndivuka nge-17 umlenze ugreen andikwazi unyathela. Ndafonela uNtsumba ndathi mfundisi masesiyeka ndizawuphinda mani kulo nyaka uzayo. A God who does not make sense. Wathi mfundisi sinazo awuzuyeka uzawuqhubeka. Kwaye emqolo uba kunyanzelekile uyofika kwi-screening. Ndafika kwi-screening bantu abatsha. God who does not make sense. As if my journey was not long kakhulu unnecessarily. Xa ndifika kwi-screening maMphimbi ndandingajongwanga busweni mna, kwakujongwe lo mlenze. Ndithi ndithetha umntu ujonge kulo mlenze. Ndithi ndiphendula ujonge kule mlenze. Ndispendi 3 hours kwi-screening because abandiva bandibona le meko endiyiyo. But I'm here to say, even phakathi kwezo zinto wathembeka uThixo, wathembeka uThixo. Ndimoto ezinye i-denials kaThixo adjust izinto ezitshayelela indlela yakho. Ndinento ethi ube yena wayengenam ndafostela ngabe ndafela endleleni ngabe andimangapha. And so Mzondi, I'm here to say the delays of God, no matter how much they don't make sense, but the delays of God sometimes are for our protection. Sure. And so as we pray, sizawuthandaza Mzondi. Ndiyakucela Mzondi, ndiyakucela mntu omtsha, don't give up on God. Don't give up on God. Don't Mzondi, uxolo mbeza. Mna ndazi nalalithi sabe siyibone le nto ibizo lakho izawuthini. Ndazi nezinto ezifika kum athi umntu ufundisi bakhe lulapha sizawubona. Ndithanda nganguye, ndithanda ngangalinguye. Uphinde uxolele siyakudumisa Thixo, siyakuvuma uYehova. But look at God now. Mama yato khona ke sizawuthandaza ngoku. Sizawuthandaza ngoku. Sizamcenga uThixo. Hayi sizamcela uThixo. Ngoba Nkosi yami ke noMoses sangafiki ilizwe lesithembiso. Walibona nje ilizwe lesithembiso. Wathi uYehova abalikhaya. Bazali mhlawumbi nisena ngafiki izidingo zenu. But God does not change. Ngicela ukuthi xa sizawuthandaza kusekho abantu sinazo abasathi ndisalinela ngoku. Sithandaze nabo bantu. Khona ngenza ngixelela yo. Yabona into emandi ngoDavide xa sawuthandaza sinazo uthemvene yamkele. Wathi uThixo therefore nangu Solomon. The beauty about pain, it prepares us for joy. The death of one son is a birth of a divine son. Iwena sinazo inendithena lo Thixo umthathile lo kodwa lufikile igama lakhe kuBeloved. Lo uzalwayo kuPrince of Peace uSolomon. Ndicela ukuthi kuni uSolomon wena unilindile. Stand up from that pain.
Stand up from that trauma. Solomon is waiting for you. We can change the past. We can never reverse the time. Yes, not like also, but I can assure you, who calls Solomon? As far as what or to call Solomon. Call Solomon. Call Solomon. Verse 25. According to Packers. And I want to say to you, all is not lost. Lo mntana wakho ogulayo olusana lufayo mama sithethe lenyani olusana lufayo lwakho lo mzuzu engekazali uSolomon, how did you conceive this child? Ngoba kaloku uyile next door wayothatha ilo iqumbuso uThixo mbeza ukuphazamisa. You are weeping over this child who has a disease of fire. How did you conceive this child? Umthathe phi lo mntana umbambileyo ukulilisa kangaka? Umthathe phi lo mntana? Because sometimes itolo we take abantwana bethu bafayo babe yinto yethu yoba masiyosizelwa. Sibasebenzisa ukwenzela uba sisizelwe ngabo kuthiwe shem usinazi uphethe usana lufayo. Ngoba ngamanye amaxesha we dwell and rejoice in suffering because it comforts us. Ezazinto zokusizelwa nanku unyana womntu kaYonatani uMefiboshethi emveni kokuba ebehleli iminyaka eLodebhare engasikwazi uhamba. Nanku umntana kwafika ixesha loba akhululwe matolo asuke eLodebhare. But our problem is that siyazinza thina eLodebhare andawuhlala eLodebhare. Unohlala umntana ofayo umbona uyafatha imoto athi ngosefile ubambelele. It's time to let go. Subambelele. It's time to let go. Let go. It's time to let go. And let God. Let go and let God. It's time to let go. I had to let go of the fact that I've got a PTH. To let go of that. Ndacula la ngoma mama usi. Ndazibona futhi uba nomesi umama makazoyihamba nami le ndlela. Ngathi ndipheleke mkhulu. Ndipheleke. Umama mdala endipheleka kodwa ngicela undipheleke. Mandiphathelele kuwe. And the reason why ndathi makandipheleke umkhulule mzonke ndiphathelele kuye into yoba xa endipheleka azoba mandi. Cela into khona abantu xa sizawuthandaza elowo nalowo asondele Nkosi yami kuThixo wakhe. Wounded as you are, it's fine. They have betrayed you and you trusted them. Sithandaze sonke. Sithandaze nale letter of rejection ubuyifumene. Sithandaze nayo. Sithandaze Nkosi yami ne letter of dismissal osayifika phansi omqabeleka. Sithandaze nayo. Sithandaze Nkosi yami uThixo wami oyengcwele kaThixo njengoba ningavani sizocela uThixo. Sithenga umoya engcwele. Sithandaze Nkosi yami nabo bathi ngexesha babemngcwaba bandingcwaba nami. Sithandaze Nkosi yami nabantu abantsha so that nawe namhlanje uzawukwazi ukukhuleka so that you can start over. It was never too late to start over. Hello nalo sizothandaza.